Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuya en dagiti naalas ken napintas. Kanintarik na en da sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Sagudahin nga ron ti surat ti pagkasalitaan ni LB nga Napoluan. Gura! Dear Manong Nemi, karadradwar ko laeng iti high school, Manong Nemi, iti tagpakada ni Mami. Agpakada tapno mapan kano agtrabaho iti abroad, tapno di kasta. Kahit iso ti mangisakad iti panagbasak iti kolehyo. Ngamin ni daddy ken addaan iti sakit. Saan nga makapagtrabaho iti nadagsen. Huwan manong. Agpadpada da daddy kini mami nga saan da nga nakapagturpos manong iti kolehyo. Ni daddy ket basba agtrabaho iti construction. Idinto ta ni mami Manong Nemi ket maysa nga sales lady iti department store. Adahan kami matkadi iti balay Manong Nemi nga bukod ngem iso na laeng ta sampay nga nairing pas. Umanaeng Manong Nemi nga pagturugan mi na talged kaya lang hampay nga na-finish iti uneg ken ruar. Saan kas kadagiti dadto mga balay nga kompleto nga at napintaan pa yen sa kompleto da pa iti appliances. Mawatak met kedi Manong Nemi ti kasasaad da dati kini mami. Ti pagyamanak ket sandak nga ninayunan. Bugbugto nga anak. Tano adda kumapay kapsat ko, baka adda amarigatan kami. Uy manong, nangik ko nga rod ti panagpinakada da dadi kini mami. No may parit ken ka, Jojo, iti nadagsen nga trabaho. Saan kang trabaho? Agyan ka latan dito balay. Agyan ka dito balay, ininto tatinya, anak tanga ni LB, mapanagbasa. Hamo nga tamat na pakarigatan ti agdalos, dituneg, agluto, no unas kay ngaglabaka, tarawatan yung gama, tigat iso. Pasensyahan, Brenda. Saan ko nga nang matungpal din? Ingkarikan ka, nga napindas kami yan. Uwain, maawatan ka, Jojo. Ano karti mabalim mo? Iso nga mapanag-arot nga gabrod. No si ka kumat mapanag-abroad, ano kung matrabaho mo? Kada ang arot sakit mo. Iso nga nagtrabaho ti abroad, tadapno, dapang bab, o sa rin ni LB nga anak tangagbasa di college, ken maigatang ti agas mo. Ken para ti panagbiag, pagbiyagan nyo. Sige. Ahon ti pagdanagan, tayawanak ta anak ta. Ayawanak pa ti pagig. Orita, amat nga narigat ti komunikasyon. Damat cellphone ti nga talo. Agananos ka, Brenda. Agananos ka. Barbaring no, maimbagan tumatlang ti sakit ko. Agad makapagtrabaho tumatlang na nasyad. Sige, nakaro din. Naging narakop na kita, naganak kanyak manong. Sanda ka na pinisito. Irindo tayong sublat ng kamaten Manong Naming inarakop ni Mami. LB anak. Mami? Oh,
pagluluwa ka. Tsaka mo, no anya ti rason no aping agluwaat. Awan ti rumbeng nga kaluan. Kita rin ni daddy ni talyawan nyo, nagluwan. Samot pa nga agluluwa itay. Agsasalita kami. Tep-tep pala na siguro, mami. Siguro, no mabaling kumaktsad, ang nagiin na tayo. Kang kanayon da ka umanata nga makita. Nga agdadan na tayo ito nga balay. Wanang masapulom mat nga nagtrabaho. Tanong na dyan lang, sweldo ka ka sales lady. Hanga umanay. Ya? Dati matin makapagtrabaho ni daddy. Nagyaman na, kananggaman kami, mami. So nga siga, kumusta kagayam ka ni Carlo? Hanggang ba ngagnobyo? Hanggang pagtungpala ng tungala. No saan kayo ngagnobyo? Nakakloklos kayo. Idada kayo ti, kaano nga nagbaling kayong close? Third year ka na. Fourth year, mami. Sa nagpatpala ka ti eskwela. Nga magbasaan. Baka kang kanayon ka kita. Agkip-kibin. Agkuy-kuyog. Mami, akong pagdanagan nyo. Saan to nga masayang ti pagbanugan nyo? Nga usara kiti man nagbasak. Good. Napintas ka. So nga, salwadam ti dayaw mo. Oras siya ka, mami. Namitnas ka. Siyak nga rin ti malaam. Alang nga rin. Kadne. Naguro rin dagit kakaduwak nga pa Manila. Mami, nagsigsig petak. Ipas na ko nagbasa. Kaduwak ni daddy. Kada kayo. Ang gananad kayo, met. Ang kangro na anti amin, mami. Saan na kami nga lipatan kini daddy? Kapi ko mga lipatan kayo. Dahil nga tiga po na no, agabrudak. So, saan kayo malipatan? Dahil nakon. Diyan mo manong name no apeng amin nga sinalud, apeng amin nga embagak tikas jay kini mami. Nga saan na kami aliplipatan kini daddy. Oray siyak manong name ket mas dawak no apeng embagak tikas jay. Misteryo kanyak manong name daddy na oding embagak kini mami. Saan na kami nga aliplipatan. Ta posible nga ta, ang mapasamak, ang malipatan na kami. No that dumama nun name pasariday tati pagsaritaan mi kini daddy. Dedim bagak kini mami nga di nakam kumaliplipatan. Samot ka ng lipat ni mami manong. Tayo di makadano nun sa Dubai. Timawagan nga dagos, impakamu ng okay suna. Impakamu naman nun name nga iso ka no lang tumawag. Tapos di kasta, kahit saan nga madisturbo iti trabaho na, no kasta nga tumawag kami na saan nga rubeng nga oras itatawag mi. Wano saan, ag-message kam lang, tapos di kasta kat mabasa nanto na datsyempunan. Nag-enrollak nga rod manong na iti korsok nga nursing, kastamat iti korso ni Carlo manong. Budno timbaga kini mami nga nagbalinang na singa titong kalmay sa kada kami kini Carlo di adda kami ti third year ken fourth year high school. Kinapudno na manong name na ibagan kanyak ni Carlo iti I love you. Sa alay nga as a friend, no di kat as a sweetheart. Diyak matlibagan ti riknak manong, tinaganus a riknak. Adamat kan marikrik na kanisang sangayin kang kuwana. Kaya lang, sang ko palang inaklon. Awanak sa diabalay, kat awan ni daddy, nga kasasaritak, ni Carlo manon name di kasasaritak, numalpas ti klase mi. Kumusta? Gusto mo makita mo? Naisam ka? Naisip ha? Nung mapayawan ni mami? Pasarimat maminto at may isang lawas na tumawag kanya, tumawag kay ni daddy. Kumusta matan ti pagbagakin ka nga I love you? Carlo, saan pa ilang rumpeng? Umanilatan ka sto eh. Sasalita ta. Nga pasarik kibinan na. Saan lang akakbayan ha?
mga no, tapay. Nadok kakastay, maarmanda, anta makapaggraduar. Itulok mo. Diyan kayat. Sika baka itulok mo. Okay. Awan ti sa bali panggap ta, iti panagkarelasyon na as a friend, no di mangipas na ti panagbasa ta. Sabi ko ma, tawan ti dumdum nga problema yo. Ken problema mi. Sabi ko ma, tawan ti dumdum nga problema yo. Ken problema mi. Hangabali ka da Carlo, anong name ta adada amin. Awan ti nag-inadayo ka da kwada. Mga obisya na ngagpadpada nagdaganak kang kuwana, isut inauna kada kuwana nga talong nga kabsat, duwa nga babae man nemi di kiti kakabsat na, ngagbasbasa iti high school. Kasta ti istorya na, kasta matimbagak kang kuwana, may pagpag nga kami, nag-abroad ni mami, tapno at pagbasak, kan pagbiag mi ni daddy, agyang laeng ti balay, isut agtagi balay, at nga rot sakit na. Ket no kasta, nagpawitin ni mami manunemi, igatang gumatang matin ni daddy, ti agas na, pag-maintainer na iti sakit na. Di kiti masapsapol maintainer daw, ken kasta, nga adda exami manunemi, ikanak ba di daddy, iti aramatek, nga deta akwarta ket nagapo ni mami. Napintas ti anayas manong nemi ti amin iti umuna nga tawen, nga kaadda ni mami sa di abroad. Kan iti umuna ng panagbasak, iti first year ko, panang first year ko. Iti adakon ni manong name iti second year, college, may kadua nga semestre. Iti tawanan ti maitad ni daddy, nga ramatik nga nagbasa. Abay daddy, dua bulan tang nasa nga nagpawit ni mami. Taapay? Tsaka mo, damagin niyo kuma. Damdamagig man, is message ko, saan na nga marid. Ano, saan na nga kayat nga openen. Kasano nga rin kat masapol ko. Ano takot ko, diba? Ang budo. Napukaw ko nga minti agas ko. Manong nemi naman paibilbili ni mami nga saan ko nga tawagan no di saan nga isot tumawag. Ngamin dahil ko manong nemi ti number na iti tayo nga oras. Agriring. Irisong batan na manong nemi sila agal-al-al na banog. Hello, mami. Ni Elvida ito amok ang sika. Hapay naman ka? Trabaho ak. Sorry mami. Kung amin, kung ni daddy nga 2 bulan dito, nga saan ka nagpawit ka na kami. Kat agmatrikula ak para ti midterm, second sem. Awan ti metod ko. Bahala man tinan ni daddy mga grimedyo. Ang pangawon metod yo. Kat basta awan. Sige, kat ni. Makadisturbo ka. Diyan ka digabot ko nakada kayo, ken ka. Nasaan ka nga tumatawag? Bayan nga sakdilaan tumawag. Unang tasaan nyo kung anong mo't paibasbasaan na kita message ni daddy. Sige, bye. Tinalayaw ko ni daddy manong nemi. Nagdungog. Daddy? Bayam tayo na medyo kanak. Mano ka di? Imbaga ka mano. Diri medyo. Nunas ka nga nakumutang. Kita reminig. Pangutangan nyo nga rod, makamuak matan. Nangig imbaga ni mamim. Nasya kon ti mga ipamuspusan. Ni mapin nga taga saan nga agpawit. 2 nga bulan, nang ipanan na ti sweldo na. Daddy, awan ti sa bala makasungmat no saan nga ni mamim. Sige. Ay, naka.
mangkita ti mabaling mo pautangan, ti masapol mo. Kalbasan nga tati masa nga oras manunemi nga panaguray ko at dan ni Daddy awat nan kanyak teramatek nga kwarta. Nakalan nyo, Dad? Ni Auntie mga Sabel. Auntie Sabel? Kasinsin di mother ko. Tapos to na. Kay adda ko pa, adda farm supply na. Adda negosyo natin. Kinapudno na. May baga kagwa na nga awan trabaho. Paano yung harap ko trabaho kayo? Tasakit yung hay? No ituloy ni mami ito saan nagpawid. Kapilitan na nagtrabaho ang. Nagtrabaho yung arod, yan danti. Agbagkat. Wala, may palit ka na kayo na nadagsang na trabaho. Mga sinapod Diyos anak. Nga namin tiyan mo yung rason. No, apay nga doon ang bulan nito na siya nga nagpawid ni mami. Okay mo't leso na hindi nga, umunang katawan na sa diyay. Tsaka mo. Adi, di ba ti sakit yun? No, anda pa kasaktan nyo ka. Kumarot sakit yun? Sakit ti puso, di ba? Dad, wag. Di yung tulog, Dad. Ipagbagabuyo ko makanyak. Siya kakakaiso ng anak yun. Anya, pwede kiti maipahalit ka na kayo. Numasaktan kayo. Kapag tumasaktan kayo. Anya, tibarik na kayo. Gora. Nasking nga nga awan ti gurgurain nyo, tapno saan nga kumarot sakit yun, Dad. No awan ti pakasaktak. Awan ti kagura. Saan kong rumbang nga gurahin tayo may isang tao. No awan ti man ti ngaramin na. Kaya yung asawan, nagparparig na ka na kayo, nga dandakas, uno, madi nga raramid ni Mami. Awan, anak. Awan. Awan ti dakas nga raramid ni Mami. Awan. Awan ko na yun. Tap na likas takit. Saan kayo makarik na sakit, di ba? Iaw-awan nyo? Saan nyo panunutin? Nga, madi nga raramid ni Mami, di ba? Ada ka din ang tuktalan yun nga madi nga raramid ni Mami? Ada ka di mangitetext ka na kayo. Ada ka di mangipurpurwad ka na kayo kanigin. Daddy, amok, ngumis-isam kayo. Kaya diyo lang ipakita kanya. Nga awan ti sakit nga marik na ayo. Nga awan ti marik na ayo nga kura. Saan ka di? Ngumis-isam kayo nga agan anong kung ti kaon kanyo, di ba? Daddy? Anak, di nagpakadanagan. Kayak na ito'y. Kayaek. Saan ka mapukawan ti Ama? Ikarikan ka. Saan nagnabaybayan ti Diyos? No mapiadahanak ti kasto yung sakit. Inarakop ko nga nung nemi ni Daddy. Daddy, agyaman ak. Nukas pagarigan man tabaybayan na ta ni Mami. Adda ka. Sa nga bali nga awan ti inak, basta adda ka, Daddy. Kaputa mo, nasikati mangipatpatig kanya, kiti napudno. No kamalnak man galaksidan muli patin ni Mami. Kimsi ka nga amak, dinagkamaylan galaksidan. O nabaybayan sang kani. Pudno na ita, anak. Ngayon sa mo pampanunutan nga baybayan na ta ni Mami. Diba?
Data idi tinaudi kinid daw mo kayang kuhana. Idag pakada. Ngayon daw dawat mo sabi ko ma. Tasan na taabay-bayan. Saan na taalipatan ni mamim. Nalipatan na tan sa amatan. Sana na. Di pa napukaw ti komunikasyon. Natapay ang nalipatan kan sana tanto malipatan di inam. Nagtultulo yan manong nemi nga saanin ngumawawag ni mami. Nga uray no kasta nga tawagan mi manong sumungbat man ngem dagos nga baga nga makadisturbo kami ket kanselan ng titawag. Nagtrabaho ang ngorot ni daddy manong nemi iti farm supply nga kukuha ni Auntie Isabel. Ket nung hasta nga gapuwa kiti eskwela ket awampay. Siya ti mga sikaso nga agistimahan ti balay. Ket no da maluton manong nemi gluto Santo sumangpet ni daddy. Kumusta kayo daddy? Okay anak, okay. Sama lang sumusumurot sakit yo. Mga sinapot yo anak. Tanong mo ba nugak? Amumot na antim nga da sakit ko. So akin na laak. Jack pilitan mo talaga nga Jack kaya. Ore damat may gatang itagas pang maintenance ko. Ano na to ngamin no? May kumpahin kayo tatno maasikaso kayo nga nalaing. Kastan tumadlat tayo. Labas na anak. Diba kan tumadlat ti doktor nga tumarik ti estoy, tumarik kastoy. Sando nga tang humimbag na sakit yun na. Itaw-dawat mo kinapot Diyos. Ngumimbag ka nagpaot ti biyak ko. Tapos na daak nga magsuportar. Hindi pa naggunod mo ti basak bayam. Ti arapahap mo anak. Talaga ka din ka nabaybayan na tan ni mami. Ora no sana nagpapawit ka bailat ko man, di ba? No, masapol mo takkel ka panakkelan nga kwarta. Bumaliak man kinantim. At least, saan tamanglangan nga mangan? Agin inot ka laki di. Saan ka nga agkidaw ti gumatang iti saan unay nga nasisita nga masapol mo. Basta da pagbuntir ko lang, at da pagpletem, merienda. Inikat ko tag merienda dad. Nga bata, kahit kumantagin inot, kaduklat at manganin, tibigan. Tapos sana kung nga merienda. Tapos yan, nakapagmerienda ni Carlo. Mamait, kahit kung ibaga kong kuha na nga, saan ka mga merienda? Mga sinapot Diyos na. Kahit kumalang natawagan ni mami, saan mo nga tawagan din? Naman ako, kumusta ak maglata? Baka masaktan ka lang. May baga na nga, makadisturbo ka lang. Ano nga bulan din? Saan nga nagpapawit? 5 nga bulan. Pangim-ipanan na nga rin sweldo na. Salut-sudam to king kwa na. Ang kumasungbatan na ita. Ito na minsan manong nemi na tinawagan. Simungbat man galagos. Mami? Apay? Sa anak mo tala ka di makadisturbo ita? Debla pa sa trabaho. Aganin na. Kumusta kan, mami? Okay. Okay, at saan nakam ka di ako kumustahin? Kaya di ba gamlatan ano, kumusta kayo matin? Nagtatrabaho ni daddy. Kapilitan, kapag tadi ka mata nagpawit. Kahit nung hasta ka sa pulak, ti kwarta, para ti panagbasak. Bumalik ka ni auntie. Di aking ko ka di pagtrabahuan na. At least,
Oras ang kan nagpapawit, mami. Hanggang mat amang langan nga mangan ka ni daddy. Tilang kamot butang ko no, sumunod yung sakit na. Kat masapol nga may kumpay sa ospital. Awan no kan pagbayad mi. Kat no ibagat ti doktor nga masapol nga sang trabaho. Mapasarding nga, agsarding nga klakit nga basa. Tas siya ti sumrek iti trabaho, tap nagbiag kami kini daddy. Tadi ka mati nagpapawit. Abay nga minong sanggang pitan nagpapawit. Ada sa bali nga pakingipapahanyak ti kwarta. Anya ti pangipapaayan niyo? Sa anas kan pangibagakin ka. Kaya ti makangig ti sangit. Us, kayat ko lang ang maamuan. Anda ka din, nangisukatan niyo kada kami ngayon dali. Ngayon ti pangipapayan yun. Ti sweldo yo. Kapso-kapso ti wifi, mami. Naituloy mo lang. Mami, malagip yun, hindi. Naodikin daw ko. Nga nasdao kayo no, api nga, kasya timbagat. Nasapay ko ma, tas saan na kami aliplipatan kini daddy. Nalipatan na kami matan, mami. Nung nalipatan kayo kuman, saan na kuman nagsasalita kastoy? Managlagip kayo umatkat. O sige, managlagip na kami. Hindi daw dahot ko king kaidi. Saan na kami kumahamay-bayan? Binaybayan na kami, mami. Handa ka din sa bali nga pamilya ayot ta. Ha, mami? Ngayon saan na kasi nung batan manong name di ina. Kinansel na titawag. Hindi tawagak iso na manong name unattended. Imbaga kinidahan di manong name tinagsalitaan mi kini mami. Pakasang petak dito balay. Tayo mo na nga nagawin. Happy nga nga tawagan maya. Tinawagak dad. Kat nagyaman nagtam. Napauti pa nagsasalita mi. Nakapagsalita kayo at namamam nga. Talagang nalipatan natin. Malaglagip natin. Ano kanulat ta? Ngayon binabayaan natin. Ito sa lutsutik no, api nga binabayaan na kami. Ito sa lutsutik no, sa bali nga pamilya na. Kinansel naman tinitawag. Anak. Babayam natin. Kinapudno na. Ito lang ibagakin ka. Mani po didi, saan nga nagpawit ni mami? Adun na kiti mauawat ko ang message. Nga mangibagbaga. Nga dan sa bali nga kadenden na ni mamim sa jay. Anya? Idala mo kit sana ka mamati. Pamatpadagas dalayan ko na. Ngayon ti, rason dap no mamati ha. Kat gabot samat na nagpawit. Ore, basit na ko ma. Siguro, dahil nang tinagtulagan da, pwede sa baling lalaki di biyag na. Among anak, manipo di dinagduktalan nga da sakit ko. Idadapal ito ni mamim. 5,000 panagayat ni mamim kanyan. Ore nga tanong saan nga nag-abroad. Dakal ti pamatik. Nga mga halat sa baling lalaki di biyak na. Amang paraksak yan kuhan. Dadyak mo tin maparaksak. Awal lang ang trabaho ko. No may pangkip ti sex. Delikado mati sakit ko anak. Dadat kang runang ipaharit ti doktor. Panakipag-sex.
Isuadot nagkurkurangan konti na. Nagbarig na idin kanya nga mapasamak nga isukat nak ni mami. Terteredek laing tirik na. Tadyak kayat nga mapagtaran ti sakit ko. Tadyak kayat nga mapanawag ka na. Daddy. Napinasakit. Daddy, wag. Makasumunod sa sakit yun, Dad. Daddy. Kahit ko nga taradin tirik na kanak. Himno sa sinot, saan nga makarik na ti sakit. Hindi pa nagbalin, tinam nga narukob. Hindi sana pa nakatugpal ka ng iti karina. Itinigat ka nam ay. Nagkaritinam. At inagtupulos. Baya. Himjang malkid di mababalaw. Tao lang yung isuna. Ngamanak agkariakin ka. Aganggang si bibiyakak. Aganggang kamailak. Noon yaman tarapap mo. Ang tuyak. Ngamang tulong ka. Tawaray lumatayak ton. Basta lang hindi. Makita nga napintasan tibiyag mo. Oray no awanak ton nga magtulong ka. Nakapapaot dayta nga panagin inarakop mi nga gama manunim. Na nagdanggay kami nga nagsangit. Yawawak la manunim nga sarapain ni Daddy ti barukong na. May bilibak matitibker ti ama. Siguro, nusumken dayta nga panakarik na. Patib ka rin na ti pakinakam na nga siyak ti panunutan na. Kasanuto pa iti biyag ko. Idata na pukaw kung ti inak no may si bibiyag kad mapukaw ko pa iti amak. Diyos ko, tarabahin niyo ti amak. Patindugan niyo ti biyag ni Daddy, Lord. Dagit tama nung name iti kang kanayon kong idaw-dawat iti Diyos. Pajek manunemi nga nasakit, nasaem, naut-ut, ti sagsagrapen, sagsagabaen, ti amak, gabo ti aramin, ni mami. Yung karkarigatan na lang, nga labanan ti amin mano. Ken pajek, nga gabo ti panagsakit, tinakam na. Dakay lang tigura na, kini mami. Katsyak. Pero maban ka di nga guraek ti inak, iti pa nang baybay anak kaniyak. Kaslawang mat manong na iti marik na kakaura. Apa nga ta? Aging ka manong na iti may sangal daw at simrek a message iti cellphone ko. Iti openek. Picture ni mami. Nga dakain inarakop na nga lalaki. Asin nangisan kanya kanetoy. Diyos ko. Dati ka din nga lalaki, tinangisukatan na ka na kami. Nagsasarunod iti picture manong nami, kalpasan ti muna. Idi open nagdagitoy. Puro naragsak nga moment, damami kan ti lalaki na. Mami, timbagpay kang ka, Mami.
Karagaragsag ka dita. Gapoy ti may kadto nga lalaki ti piyak mo nga nang sukatam kini daddy. Yung mapay nga naipsen kanyak na gitoy. Kinasino na gitoy nga nang isen. Sabi lamay mesa. Tapno mapanag nakakmet nga talaga. Nga dan sa bali nga pamilya ti inak. Iti abroad. Kunak man lang no iti mapanaon dito Pilipinas ti agaramid laeng. Pati gayam di kiti adday ti abroad manong. Ditoy manong nimi. Nga ininot nga nabukail ti gurak iti inak. Nga ti klase na nga ina. Tanamin pinsan man nga binabay anak. Nga ti klase na nga asawa at na binabay anak amin nga agama. Ti kadilaing bukod na kapakaragsakan tinapatig kag kuana. Sapay kumatasang kantong agbabawi ti kastingin na ramid mo, mami. Di ka kumakayat nga gurahan. Imanya ti marik na ti kas kanyak nga anak kabinaybayam, baybayamon. Nga makakit-kita ti kinaragsak mo, ti kinaragsak iyo. Hindi mo ka ni pulos pinanunot na niya, ti lak amin mi nga sa gabayan nga agama. Hindi pa nang baybayamon ka na kami. Nulpit ka. Nulpit ka. Nulpit ka na ina. Diyak kumakayat ti mangimulay ti gura manong na iti barukong ko. Kuna. Ngem, diyak magawidan nga di umapon di kita nga gura iti kaon ka. Para iti inak. Iti impakita kini pabuya kini daddy manong nimi di kiti ladawan. Anak, gayam na lang deta. Amom sa di abroad akit masabol damat ti makibarkada, masabol damat ti makigayem. Daddy, amok, nga kayat yu laheng nga. Alalay ayan tirik nayo. Iso nga kastat ibagayo. Sana kung ngobing nga pasit, tapno saan ko umahwatan di kiti pasamak. Adak, third year college sakton dad. Dula nga tawan daddy. Nagraduarak ton. Inaktong matagtrabaho sa di abroad. Isular nga nursing ti kurso. Maalak to experience ko dito eh. Sakto ag-apply ta abroad. Kahit numaalakan to iti abroad. Umay ka sa dihay. Sa di ka nga mapaagasan. Ang parang numatidog pati biyag mo dan. Anak. Naragsakak to laon na yan, no? Makita ko nga napintas yung tibiyag mo. Nga makapag-graduar ka, handang ka tinatalagad nga trabaho, kahit no adakan to sa abroad, siyempre, napintas tong tibiyag mo. Naragsakak to namatay. Hindi yung sawan na dad. Mga sinapod Diyos. Sa bagay, uri no, sakit mo nga na ka na, nagbiyag ka pa ilang tinapaw. Desisyon da ito ni Apo Diyos. At damat na kita nakasasalon at nga biglang matay. Di ba? Sa mo unay pampanunutan ti may panggip kini mamim. No nalipatan na kan, nalipatan na tan, padasan damat nga lipatan. Tan no malipatan ta isuna, awan tinadagsen nga pampanunutan ta. Krik-krik na ta, di ba? Kasano ti manglipat kang kuhanan dad? Kasano? Tulad na. Ano naramin tiyo? Imbilang kon nga natayan ti inam. Ah, ha? Gabutan na tayo. Naminsanak lang nagsangit. Anang tungaw kang kuhanan. Sak nagbuan.
Para kanyak, may sakon nga balo. Di awanan ti pampanunutek. Tanatay nga roden, ti asawa. Kasta ka di ba ti ramidek? Saan ka di nga nakaroon na yung agura? No ibilang mo nga na tayo ni mami? Kasta ka di? Una, nakaroon na yung agura at ibilang mo pa yung nga na tayo. I'm sorry, anak. No baka basulak na dito. Ngam deta lang ti pamuspusan. Tam numalayayan ti riknak. Awanin ti asawak. Maaramid ko nga tamat ti kasta. E din to tamok na si bibiyag pa lang ni mami. No si bibiyag. Adda pala Serbina, sangari. Daddy, panunutem. No si bibiyag ni mami. Adda Serbina, ta si bibiyag nga rod. Ngayon para kang katakat pa sa Serbina. Ni sintabo maitulong na, adda ka di pa'y maipawit na king ka. Awanin dad. Oo. Di awan sa Serbinan. Tinatayan, awan sa Serbinan. Di si bibiyag, adda pala Serbina. May turid ko nga ta. Nga, ibilangin nga na tayong tiinan. Saan kang iduron nga mga ramin? Ngam kanyak, imbagaklain kang ka. Tap na awanan ti pang panunutek. Kan awanan ti na sakit nga mariknak. Natayan ni mami. Iti eskwela manong nami madlaw ni Carlo ti kasasad ko. Come on. Come on, LV. Di mo itulog. Maipagtaran di pa nagbasam. Ti problema yung agama. Problema iti pamilya. Sa nga maliklikan, Carlo. Tanang orturong mga ramidek, tapno mariliwa ka. Tapno malipatan ti problema. Kaya't mo tapaisman ka. Anana? Kaya't mo ito mga ramin at pamuspusan tapno umisam ka. Di ka ba nakita ng umisam? Awan turong pa nga kaisam ko. Nga awan. Kita anak. Ne. Kita anak ka. Kita anak. Ninda ito eh. Oo, kita mo misog ka na. Dito lang alam mga langam ka kaslakin ko eh. Oo, kita mo misog ka. Katawa ka pa yan. Mayat, di ba? Hagyamanak ka lang. Hagyamanak. For what? Adda ka nga mangliliwakan niya. Adda ka mangipatpatikin ka. Sabat lang ang dadi mo ka ti mangipatpatikin ka. Adda ka pa eh. Bilang your sweetheart. Di ba, babe? Babe ka. Ano ko? May kugdot ka. Ay, Carlo. Noowan kan jak lamon. Noowan ni daddy jak lamon. Naibagag kang kuha naman nung namin di ba ipanggap iti issue nga mangibilangan nga natay. Ada kalindagan ni dadim. Tama iso na. Tano ibilang na nga natayin, awan ti pampanunutanan. Kat no si ka, kat no patsyempa lang nga si bibiyag ti inam, nga dadya abroad nga gragrag sakit isidong ti sabali nga pamilya, anat marik na, masaktan ka. Narano na makarik na katirikat ditoy. Malagip mo ni mami. Samonto ko na. Kapag kami nga binabayaan na kami ni mami. Yun. Ngam na iboyle mo nga natayan, ay, mat kami ni mami, natay mat kami nilayang yung dadit na pati. Okay lang. Awanit sa baling panunutek, no saan nga ni daddy. Dinalipatan mong tinang. Inkarigatak nga ramidan met ramidan ni daddy manunemi. Nagsasarita kami, hawak lang nga maipalagip ko ni mami. Tano'y maipalagip ko, kunanan ko. Apay, malagligip mo, tinalpas ka na tay. Sa anak tumato si mong bat. Hamoy palpalabig, ang palagipan din na tay. Okay? Sorry, daddy. Saan itong nga maulit? Nagsasarita kami gani daddy, manunemi, kasla,
Awan ti problema mi. Sa bagay, awan ti problema ni daddy, dila sakit na. Hanan na problema ni mamin ata, para kang kukat na tayan. No kastama tiramidak. Awanin ti inak. Api ko pala pampanunutek, api mang namnamak pala ang tinatayan. Saan ko nga naman naman pa ni mami, gaputan na tayo nga ruten, awanin ti maitulong na. Oret damat si bibiyag ni daddy, kaskasya ni Apo Diyos, ang sumusumunod sa gitna, kit ni, purcher kahal sa akon. Wow, thank you Lord, nagraduarak ton, matungpal kon ton terapahap ko. Kasta nga rod tinapasamak manong nemi, nagraduar kami kini Carlo, iti kurso mi nga nursing. Adlaw ko tinagsak ni daddy manong nemi. Anak, congratulations. Thank you, Dad. Tawara na sakit yun. Katay karigatan yun ng sakit ti panagbasak. Dad, no ba't trabaho? Ginanakay ton. Ha? Ito'y kayo tulad tabalayan. Tasak ti matan ti makamo. Nga agsapol iti para ka na tayo. Kaya ito ng pamilya, Daddy. Handang kin na tayo sa dinumatiayan ko. Adda ka. Adda ta nga duha. Kasi nawaro doon ti maasawang kaya dinakayat nga kadendanak. Oy, saan nga mabalin na? Itapet, isina ko. May baganan to nga kayat nga makidan na ni Daddy no ko na nagad. Sige, sinatan. Napatpatag nga amang ni Daddy, gamit si Kakuno ka. Di ba, Dad? Awan ti kapat gano sang si ka, Dad. Tama, anak. Para kanyak, met. Awan ti kapat gano sang si ka. Si kakin siya. Agpadpadang manong naming nga nakarawar kami ti board kay ni Carlo, masya kami nga registered nurse. Manong nami, nagbuluntaryak nga nagtrabaho iti government hospital. Yung kabot at mga alakan niya ti private, manong nami, tapos nagkasta kat adamat sweldo, inaccept ko. Kastamatan ka ni Carlo, manong nami, numampasang ka mga padpada iti hospital. Private hospital nga sikat, manong nami, nga kaduhan da kiti pasyente, da kada kiti ada mabalin na, naroon na kada kiti special nga sakit, uno da kiti nakaro nga sakit. Ito na minsan manong nami, nga inawisnak ni Carlo. Nag-dinner kami. Oh, Ana. Kahit ko, nagbaling official. Nga kaya nayatan. I love you. Carlo? Saan ka di pa yung sinumpatan ni I love you to? Bye. Wala man pa saan ka sumbatan I love you to? Kasi lahat na wala tagayan na yatin, di ba? Awagas matlanga nga official, nga klonin na. Nga dito nga petsa, ti pangibilangan ta. No anniversary ta. Di ba? Yes. Naisangsangan nga rin dito nga daw. I love you too, Carlo. Umuna akong daway nga panangarakop na kanyak, apanakin narakop mi manong. No, pwede kiti kong daway nga malmaldayak, kadag problema at alalarayan na kat maigaman na tagsumbagan nga bagat. Ma'am amloyan na tibukot ko, itibok ko. Ngamit tayo tagong daway manong nemi, inarakop te kay na yat, iti na iru. Sa saan lang apagapaman manong nemi nga nariknak di bahara da kiti bibig na. No diket as in, nga nagbinisito kami. Hinamalan na da kiti bibig ko, ket ninanam na binanes ko met manong nemi. Carlo, nagyamanak, tadaka iti biyag ko. Nagyamanak kinapot Diyos, tadaka, adda ni Daddy. Ore no natayan ti inak. Talaga yung bilang mumutin nga natay ni Mami, ma? Natayin. Kasano no biglang agparang. Agtarayak, adaalal ko na ka. Mapasamak to nga ta. Na sinuman ti pumanaw, agsubli. Sublianan na kami ni Mami.
Nasungbatan deta nga sa ludsud manon himiti may isang aldaw nga day off ko. Awamet ni daddy agsipud ta adda iti trabaho. Paspasar din nga kun nga madadda nga mariknak ti sakit ko no sumarday nga kunan. Adagdurdur pa ilaw na nyaman naman nun himingin lukat ko nakiktutak. Anak, sino ka? Anak, siyak ni mami. Inrekap ko tinita kung anong sa ko inlak. Tagturbel manin. Sa lang turbel nagtugtog pa. LB, please. Ilukat mo tinita please. LB, pumanaw kan. Nabayagdakan ng bilang nga natay. Please, LB, nag-explain na. Awan tinaskan nga i-explain nyo. Ano sabihin ako ma? Ore kasanot pa nang i-explain nyo? Please. Ngimsahan ko yung kaskaso man. Tinawagag kayo din ni Daddy. Hello, Dad. Hello, anak. Apay. Saan ka umawag ka no? Saan emergency eh? Takadila ka sa pasamak nita? Day off mo ita, di ba? Daddy, nagpigsat ba nag-arya ni Mami? Ana? I-check in pag-arup ng iso. Lokat ko tiri daw. Ar-arya ni Mami. Indrakap ko ang dagos asa ko nila. Idatay tugtog-tugtog. Agpagpakasig ilokatak. Ag-explain ka no. Nadabalay so na. Tsaka mo nadapay lang. Kita man. Nadapay lang. Itawag mo kanya. Tumaya. Nadapay laing manong gabutan nagdalupisa ka nagtughaw. Itiking tiritaw. Iring lukat ko, kinitanak, tumakdermanen, indrakap ko, inlak ko, tinawagak ni Daddy. 15 minutes tinapalabas, idi mang konditimak ni Daddy, tilabas tiri daw. Inlukat ko tiri daw. Sanda ka kasapulan. Gabutawan sa serbim. Awan sir serbing gabutan na bayag kan nga natay. Jojo, makawanin tak ko ma. Dad, LB, saan ka din pipintas ng sumrek kayo? No. Saan ka mabaling ng sumrek na ito yung natay? Sige, nandiyo ka yan. Dito lataro din. Anya pala tururayam? Parenta. Saan da ka nakasapulan? Imbilan da kang nanatay. Kahit ko lang, ilawlawag ka na kayo ti amin. Sige, ikada ka tigundaway nga mga ilawlawag no, anyaman ti kahit mong ilawlawag. Amo, nga doon kita iladawan nga naipawit ka na kayo, naisan ka na kayo. Iso day dyan ni Robert, nagamamukam sa dito bahay. Nagkarelasyon kami. Nagdanda kami. Iso tinangi pa ka? Lipatan na kami. Nga pamilya. Nga ninsintabo kat awang pulusan timpawit mo. Tedya nga lalakit nang ipapaayam kadigiti kwarta. Narumpeng ko mga para kada kami, kasta. Uwain. Napukawan ni Robert iti trabaho. Ket siya ka nagtrabaho. Ni Robert tinang ipaayam ti amin nga nagbambanugam. Ket linipat na kami nga gama. Nga ti klase mo nga puso dadaking ka. Hanya tata, iti dahi nga lalaki.
Tapno mamin pinsang nga linipat na kami nga gama. Apeng harod nga daka. Apeng harod nga nagsubli ka. Napukawan ak ba't iti trabaho? Ket, hindi awan matin iti trabaho, dinakbat ang kayat ni Robert. Amon ka di, nga dati makon ko na karma. Sa mga pinanunot, nga pisublin tumit, nga aramidan kang kareta nga lalaki di mang baybay akin ka. Dakam tupay nga mismo nga asawam kenti anak mo, na iturad na kami nga binaybayan. Hanga nakaskas daw, mapasama ka baybayan na kamat dahi nga lalaki, itatawanan ti kasapulan na ka. Itatawanan ti kasapulan na ka. Binaybayan na ka. Itatawanan ti kamangam, nagsubli ka. Pagkawanan ta, no pamakawan awang pagdanagam. Tamo may ti mamakawan. Ngayon ti mang pasubli kan ka iti puso mi. No kanyak, awan kan, kabutay bilang ka nga natayin. Pimusay kan, Brenda. Malaksid iti anak mo. Wano putot ko. Numawat na kapayo. Una sa amin. Kalpasan ngayon pagaday ta ni Daddy manong name is Simrek iti uneg. Kada kamin kini mami tinabati. Anak, no sanak man nga maawat ka, ma'am. Amok na sa mga marami data. Kaputanak ka. Siyak tinangipasingikan ka. Siyak tinantagibikan ka. Himpayan ka di ayat kan dungotin na ripato ka. Kat pakawanan na. Niti manong nga tawin kat nalipatak nga adanak ko kasken ka. Pakawanan na kanak ko. Kasti ko na ni Daddy. No pa makawan ako problema. Tas ipapakawan kami kanya. Inakaman nga ang peso. Nga matya serbi mong ina. Diyak nga tamat kan makakabasol iti Diyos. Tas ipapakawanak batin kan ka. Ngayon naawatan ka manin. Kasla narigatan nga mapasama. Kabutakas ka ni Daddy. Imbilang kamatan nga natay. Natay kan. Iso nga awanin ti inak kasi bibiyag. Natayin ti inak. I'm sorry. Kinunak ba nung name kat indrakep kontiri daw ngayon lang. Nangik ko pa hilayang ti panagpukpukaw, panagsangsangit, panagpakpakaasi ti inak manong naming imsan minging kaso. Ngimiti kita no at dapay ho na awanin iso na. Inulit ko anong naming indrakep tiri daw. Kalpasan na. Nagtugaw ka nagsangsangit. Inasatganak ni Daddy pinatakdernak. Anak, saan mo nga kontrayan tarik na mo. Saan nakatultulatin? Amok tirik na ti may isang anak. Agdeferensyata. Kabayla ka laksidan ti asawak. Tag-asawa kam lang. Musika. Inam tulat. Kaya kami ti mading nga parte na dad. Tawari ka sanot kinadagas ti ina, inak tulat ta. Tawari ka sanot kadagas ti ama, aman tulat ta. Bayan nyo ang dusa. Bayan nyo ang dusa. Bayan nyo nga lakaman na ti panakadusa na, gapot inaramid na. Ti kinadagas na. Tinakanamat kagura ni Apo Diyos. No ka nagito'y katsangko pa lang nga maawat iso na, Daddy.
Saan nga sinsinan, tinaramid na. Dagas nga ina, dagas nga asawa. Naawatan nak ti amak manong nemi isong aging kakagitoy. Kadagitoy manong nemi nga nag-asawa kami kini Carlo. Talo nga tawin ko manong nemi di Australia nga nagtrabaho. Nabati ni Carlo manong. Tayo kinayat na nga nangayuan kadagiti tuwang anak mi. Kadandan namin ni Daddy. Ani Daddy manong nemi sa rin ng trabaho. Umanahin nga trabaho na digit garden na itilikod ti balay. Pimintas mo ten manong nga napinis ti balay mi. Nga dito hindi pagdandanan mi nga gasawa. Kadwa mi ni Daddy kaya digit tuwang anak mi. At yak na manong nemi. Nakabakasyon ang kita dito Pilipinas. Nagsubliak tumanin manong nemi sa Australia, tapno ituloy ko ti kontratak nagtrabaho iti may isang ospital. Panakaisagana, iti masakbayan, dagiti tuwang anak mi, kini Carlo. At dagiti kundaway manong nemi, nga tawagan nak tinak. Masapol na kano titulong. Ala, orekas diyaman tinaramid na manong, pasaramat agpawitak, iti Australian dollar. At dan sa bali a pamilya naman, no? Kapata talaga nga saan ang inawat pa ni Papa Isuna. Ni Daddy ko nakuma. Tsaka mo, no kamusta mo ten tibiyag da, tao mo't anak da. Dan sa kaanakan na di kadandan na ng lalaki, nga pa nakakaduwa da. Wala no saan no ka manong naming akid daw ti inak. Tas may isang anak. Dano kadigdigon daw nga nagpawita kon iti asawa. Pawitak pa ni Daddy, iramang kumaten ni Mami. Alasan nakatamot nga takis ng anak, kabuta, numampay, kasya tinarami tinak, ipapawitak, ti amok nga masapul na, ure no saan nga mangibaga. Dito nga ron, ti pagkasarita manong nemi, kat thank you, itilaing mo nga nangurnos kalpasangin nakinsen ken ka, ti Italiana, ken thank you, iti parang accept mo, iti friend request ko, tapno nakapag-communicate through messenger. Sabi ko matadamat na ibatik nga adal, liliwakan pagsarmingan ti bihag, kadagiti patak nga nagdengeg, ka nagbuya, more power to your program, anong and God bless. Tuwing arodagyaman nga paghayam mo, yeah. LB. Thank you, LB. Thank you mat kadagiti nagbuya. Napananan, tanay buyan. O matan. Churururu, daw matan monitor kon. Tarararan. Chururu. Thank you. Ano kayo? Hangta na danon ti 200, 194 ba ito? Kita. At 200 tayo na sorok. Erlinda Pantirosete, Erlinda Stavillo, very nice story sender. Teresita Ising Dabon Peregrino, very good sender. Ni LG Lombo, nice story. Edita Sablay, nagbababayan. Yan. See you again. Later, madam do. Yeah? Hindi kalman lang, uno lagi pinapalabas. Agnes Natividad, nice story. Erlinda Stavillo, nasaya at nga anak. Teresita Agbayani, Uno Teresa Agbayani. Concepcion Galien, napintas, apakasalita amsander. Napagsangit na. Napintas ko, napagsangit na. Perlitag di ba, just thank you. Libit at tabukbok. Imelda Unana, nagkasat kang inanak, sender, nice story, God bless ko na. Erlinda Pandrosete, talaga kastat biag, sender. Ano? Ayan, Concepcion Galien, napintas, pakasalita. Ni Rajan, Share Kids, nice story. Ayan. La, Edita Sablay. Okay. Eden Antalan. Perlita Glipa Machas, nice story. Mila Milyari, nice story. Ruben Mateo, nice story sir neme. Adal itibiyag nga talaga ako na nanto. Chiraran, Mila Milyari. Salamat. Amin nga nagbuya, nag-comment, nag-share. Thank you kada kayo.